Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра раԥхьаӡа акәны имҩаԥнагоит ас еиԥш арҵаҩцәа рдыррақәа рырҭбаареи рԥышәеимдареи иазку акурсқәа. Аԥхьаҟагьы ҳгәы иҭоуп егьырҭ амаҭәарқәа рылагьы арҵаҩцәа рзанааҭтә дырра еиздырҳартә еиԥш алшарақәа рзаԥҵара ҳәа Чингелиаԥҳа. Ас еиԥш инарҭбааны акурсқәа имҩаԥаҳамгаӡацызт, раԥхьаӡа акәны ауп ишыҟоу. Имҩаԥаҳгон акурсқәа ҳарҵаҩцәа рзыҳәан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ҳареи ҳаимаданы амҩаԥгара ҳаҿын, аха ас еиԥш инарҭбааны акурсқәа раԥхьаӡа акәны амҩаԥгара ҳалагеит. Ари иҵегьы анарха ауеит, ҩ-секциак уажәы аус руеит, насгьы егьырҭ ашықәсқәа инҭагӡаны, егьырҭ амаҭәарқәа рзыҳәангьы амҩаԥгара иалҳаршоит. Арҵаҩцәа рзанааҭ ԥышәа аизырҳаразы алекциақәа ирызрыԥхьоит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет алекторцәа. Дара ражәақәа рыла, ҩымш иалагӡаны имҩаԥыргахьоу маҷым, арҵаҩцәа рхы бзианы иаадырԥшуеит. Уи адагьы иацәыԥхамшьакәа ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭиуеит, ираҳауа даара иазҿлымҳауп ҳәа азгәарҭон асасцәа. Арҵаҩцәа рзанааҭ ԥышәа ашьҭыхразы асеминарқәа ҩымшоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны арҵаҩцәа рхазы иалыркааз маҷым. Аԥсуа школқәа рҿы аурыс бызшәа дырҵара аметодика, аҵаҩы ииашан изнагара уҳәа ирацәоуп арҵаҩцәа еимырдаша аԥышәа. Асеминар иалахәыз ирҳәон гәахәара дула ишрыдыркылаз, аԥхьаҟа аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаалатәу. Иҳарҳәо уи ҳара ҳзыҳәан. Ҳара ҳахдырра, нас, ҳара ҳдырра аизырҳарагьы азыҳәан уи ибзиоуп. Лассы-лассы имҩаԥгалатәуп. Арҵаҩцәа, арҵаҩы имацара ишәҟәы иара ихәыҷқәа еизынхар аасҭа, арҵаҩцәа анеиқәшәо акы еибырҳәоит, рԥышәа еимырдоит. Уи иаҭахуп. Аҩбатәи ауадаҿы алекциақәа ирзыӡырҩуан ашколқәа рнапхгаҩцәа. Араҟа иазааҭгылан анапхгара аҭараҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәеи урҭ раԥыхреи уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Араҟа алекциақәа иаҳзаԥхьо рҟынтә иалкаатәуп аиуристтә кодекс аганахьала, аџьатә кодекс аганахьала ашкол анапхгараҿы еиуеиԥшым ахкқәа рзааҭгылара даараӡа акыр шаҵанакуа. Нас ҳаԥхьаҟагьы ашкол анапхгараҿы, нас, иахьатәи ҳаамҭа иақәнаго аҿар рааӡараҿы изықәныҟәатәу, хра злоу аусхкқәа ҳара ҳзын даараӡа ихырҭараны акеиԥш ҳахәаԥшуеит. Арҵаҩцәа рзанааҭ дырра аизырҳаразы акурсқәа мҩаԥыслоит мчыбжьык. Уи аамҭа иалагӡан дара азыӡырҩраны иҟоуп аинтерес зҵоу алекциақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.